harde tá fáil roisteach chun na cistnilm a ríis inniuh, tá idas áling agam díobh le snack beg blasta i dhéanamh sa bhaile, tá mud chun Rollaí Ispíní i dhéanamh. Tá mud chun beagání na choristeach leo le blas níos deise a chur ar na Rollaí iad héin. Mar sin, níl mór an ag testáil, 225 gram de Ispíní, beganín salne, beganín puber, le héispún óg de híalta finéal, roint síalta pipín le níad a bhaisiú, téispún óg mustard, óbháin agus ungaháin garlóige, agus beidh cartar 190 gram de fothéasrán ag testáil freisin. Mar sin, gan hiilemuile tá Aoisghrúpa. An chéadrod gur gadúing a dhéanamh ná na rudaí a chuirigh blas ar na hispíní a olbhú. Mar sin chuirigh muid le héispún óg de híalta finéal isteach sa bhhartéir le beganín salne agus déananig muid iad a bheilt. Agus isteach leo chuirigh muid an unga garlóige. Agus chuirigh muid gach atá sa bhhartéir isteach sa bhogha meascaí. Agus isteach leis chuirigh muid téispún óg mustard. Agus beagálín puber. Agus inéis tá mud chun an craccan a bhuid dus na hispíní. Agus iad a chur isteach sa bhogha meascaí. Gan áras má tú plé le fiol abh, is gá a chuid lábha a ní go má ribh ré agus in ní. Agus inéis tá mud chun gacrod atá sa bhogha a bhasca le chéile le nar chuid lábha. Téann cinnte cúil gacrod meascaí le chéile go má. An sin le amach ar chlár geartha é agus chur crot cosú le hispín mór fada. Le amach an páthéasráin agus chur an tispín i lár báire. An grúscín beag búil óbháin le chéile. Agus buin úsáideas le líne a tharraingt ar thiomh amháin den páthéasráin le gur féidirling é a dhúna. An sin den an rud ar fad a rodú le chéile. Cur snásair tríd an rud ar fad a féintáil leis nómh. Agus níos tá mud chun é ghearr suas. Tásig lár báire agus déon dhá le de. An sin déon dhá le den dá le sin. Agus an sin déon gach chuid ar ghearr ina dhá le a ríis. Gan áras má tú plé le scín bí cinnte gníir tú cabhar ar gona fásta. Agus an sin scap síalta pipín rithe bhealaí trasna. Le amach ar thráidre bágála iad. Agus isteach leo san aon ar feadh cartar 25 nómad ag 180 Agus sin iad réig, das, daonóir, briscánach agus cócráid tríd. Ba siad sin anmhlasta inis. Tásúla gom go dtha náisiad libh chuirde, go dtíon chéad raibh, slán go fóil!